Group ni Ninya, group ni Auntie Ngaro. Okay, game. Oh, ang ulan yung word ay pangalan ng babae. Maria. Mali. Joan. Mali, patinga ka. Joan, mali. Ako talaga tinignan mo, no? 3 2 Lena. Mali. Maria. Mali. 3 Josie. Mali. Pangalan ng babae. Josephine. Mali. Josefa. Mali. Julia. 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 Sikat na lugar sa Pilipinas. Baguio. Mali. Boracay. Ha? Boracay. Mali. Mali. 100 Island. Mali. Palawan. Palawan! Ito ay uri ng sasakyan. Uri. Sasakyan. Nung sa klase sasakyan. Uri. Barko. Barko, hindi. Aeroplano. Hindi. Jeep. Hindi. Tricycle. Hindi. Bus. Hindi. Kalisa. Hindi. Motor. Hindi. Ano? Bike. Ha? Bike. Mali. Ay! 3. Train. Hindi. Kutse. Ay, Ah, isa lang. Ano? Jeep. Mali. Kotse. Mali. Pedicab. Mali. Kuliklik. Mali. Bangka. Mali. Van. Mali. Bisikleta. Mali. Uri ng sasakyan. Bangka. Mali. Elarte. Mali. Uri ng sasakyan. Train. Train. Mali. Nasa land. Go. Mali. Apat ang gulong. 3. Tricycle. Mali. Apat ang gulong. 3. 2. Tero. Mali. Kotse. Mali. Truck. Truck. Tama. Truck. Ito ay pangunahing sangkap ng dinengdeng. Dinengdeng. Talong. Saan ba? Sino? Siya? Go. Bagong! Ito ay kulay. Kulay. Color. Kulay. 3. White. Mali. Purple. Purple. Ha? Black. Black. Mali. Red. Isa-isa lang. Red. Ha? Red. Mali. Green. Kayo manggi. Mali. Pula. Mali. Red na. Blue. Mali. Asol. Mali. Specific nga. Hooray! Dalandan. Kahel. Mali. Pink. Indigo. Magenta. Yellow. Mali. Maroon. Mali. Gray. Ha? Gray. Gray! Ito ay parte ng katawan ng tao. Ulo. Mali. Apto. Mali. Leg. Ha? Leg. Leg. Tiyan. Mali. Kamay. Mali. Pwede. Kinikilig. Daliri. Siko. Hindi. Hita. Sino muna? Kuko. Hindi. Hita. Hindi. Ganda. Antay? Braso ka na. Hindi rin. Siko. Hindi. Palat. Talad! Kamay. Ito ay pangalan ng aso. 3. Papi. Papi, mali. Papi, mali. Chihuahua. Chihuahua, mali. Brownie. Mali. Blackie. Blackie. Mali. Jaguar. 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 Mali. Aso, jaguar. Tigray. Mali. Bantay. Bantay, mali.
Taro. Mali. Whitey. Ah, Whitey. mali. Brownie. Mali. Bulldog. Mali. Pangalan ng aso. No white. Sila muna. 3. Bulguso. Mali. No white. May nag... Blackie. Ah? Blackie. Mali. 3. Bonbon. Mali. Poppy. White. Mali. Snoopy. Mali. Black. Mali. Scooby. Mali. Aso. 3. Panda. Mali. Dagol. Ha? Dagol. Pwede. Asian. Mali. Doggy. Dagi! Ah, sumambat namin suna na eh. Sino nakasagot sila? Ulam na may salsa. Salsa. Mali. Minuto. Minuto. Naglaingan. Sinusuo ng tao. 3. Damit. Bread. Pantalon. Short. T-shirt. Bra. Hindi. Santo. Hindi. Barong. Short. Hindi. Saya. Hindi. Jacket. Hindi. Dali, isa-isa lang. Boxer. Hindi. Next. Bistida. Mali. Sapatos. Hindi. Bra. Hindi. Medyas. Hindi. Stocking. Hindi. Chinelas. Hindi. Sinturog. Hindi. Sandal. Sandal. Sinong sasagot? Nas. Ikaw siya. Sandal. Sandal mali. Quintas. Mali din. Kupya. Salamin. Salamin. Mali. Sinusuot ng mga tao. Ha? Rilo. Hindi. Sombrero. Sombrero! Sombrero! Ito ay isang lugar na maraming tubig. 3, 2, Dagat. mali. Resort. Mali. Pwede, resort. Mali. 100 Islands. Mali. Talagang maraming Swimming tubig pool. daw. Hindi. Lugar na maraming tubig. 3. Falls. Falls. Hindi. Talon. Talon, hindi. Lawa. Lawa! Lawa! Ay naman, isa pa. Tayo galing. Oh, ito. Since nandito tayo sa dagat, pang tiebreaker 500. Ito ay isa sa mga ulam natin kanina. Sino sasagot? Dito muna. Ay, dito, Oh, dito. dito ka. Dito. Go! Tilapia. Tilapia. Hindi. Chicken pastel. Gigi. Munggo. Munggo! Mali. Pakrasew. Ang dami niyong sumagot. Isa lang. Arorose. Ah! Ararusep, mali. Aksyon na okrat sili. Mali. Bakbon. Pamat, mali. Dardarubo. Ha? Dardarubo. Mali. Gustong kamote. Talbos ka kamote! Ito lang ni Commander! Ito lang ni Commander!